Bueno, Boneiru a bai ku un dokumento amplio ku hopi deseo pa outonomia, mas derecho di sèn. Nan ke hasi hopi kos nan mes i nan ke pidi Hulanda mas kos tambe. Lamentablemente mi no ta mira niun di e kosnan ei bèk i e konklushon di mi persona no ta ami ta bis'é, ta un Komunikado di prensa ofisial di e ministerio ku ta kai bou di Sekretario di Estado Van Huffelen, ku ta Ministerio di Asuntunan Interior, Binnenlandse Zaken, ta bisando esaki. E ta bisa por ehèmpel ku Boneiru a bèst anto tur tres isla ta bai haña un representashon na Den Haag. Ke men tur tres isla ta haña unu. Ainda lo tin cu papia over su pago etc. Ken ta paga unda etc. Tin cu duna la mi yama tin cu duna e man cu pia. Mester bisa tambe cu ta algo cu ta riba papel fo'i 2010 ora nos a bira la mi a mira la mi bisa nos a bira un municipio special di Hulanda. No ta algo nobo. Awoki e ta manera e ta manera parse cu ta bay drenta ehecucion. Nos tin Colegio di Supervision Financiero cu ta College Financieel Toezicht. E ta bai wòrdu kambiá den otro órganonan, vários órgano, por ta pa kada isla e por diferensiá di supervishon finansiero. Ke men, supervishon finansiero ta bai keda, no kere mes ku ne no ta keda. E Resultadonan di e kombersashonnan, un bia mas no negosiashon, kombersashonnan, mester wòrdu butá ofisialmente ainda nèchi asina p'e presentá p'e bai parlamento p'e wòrdu votá p'e bira lei ke men tin ku polish la mi yam'é asina i esei ta dura tres siman kaminda ku e tres islanan huntu ku Hulanda den un komishon mester hasi esei. Tres siman so. Pa otro luna e kana e trayekto legal.